kisa update rwnani thangmani khe abo hai. Lagatar 32 Matarbari assembly ni bisingo door to door haiya khe ba nogo nogo kasawi je campaign bubagrani khorangno perwi tongmani no haini hai kwcharo kisa gap wngwi thangkha 2-3 din amo hai. Hwnkhe puja tuja rokni bagwi abo tai gap wng thangkha, continue 18 din complete wng thangkha. Hwnkhe tini bai hinkhe cholenai 19 din continue. Tini haini hai chengjak phio Dataram Muslim bari rok, Muslim para o. Tamani hwnmale chwng 32 Matarbari o painani ese mo election no kwplai wngmani hinkhe chwng chini ST kaisa bai paiya. Chini ST ni voter kaisa bai chwng kwplai wngwi maya, abo joto sai mano. 32 Matarbari Assembly Constitution ni under o je voter tongmani, voter songkha 54,779 de bwswk tongo total. Hinkhe oro chini borok hinkhe kisa chini ST ni songkha hinkhe kom. Wanjwi rokni, Muslim rokni, borokni hinkhe bara. Haini bagwi chwng phainai Bidhan Sabha o kwplai wngni hinkhe sudu chwng ST no kaisa naiwi tongwi wngya. ST to chwng busi baikhano, chini borok to busi bailaha joto sombhob. Je tabok hinkhe chwng kwbwini dophani borokno chwng support nanani nangnai, chwng election pass khaiyani hinkhe hi wansok laigwi. Bo hai kheno Dataram, yang di Holakhet, wngdi Hirapur, Maharani Hirapur rogo already ni clear wng thangbaikha. Belai ni respond kaham manwi tongo chini 32 Matarbari o. Hinkhe tini bo haino hai start wnglaijak phikha Dataram Muslim bosongni para o, hwnkhe chenglaimani tini respond kaham no mano hwnwi asa khaio. Je tak candidate, tini to bubagra candidate sakhlainai hwnwi sakhlaimani bisingtwi abo chwng candidate no naising tongliya, to phano continue khai thanglaisinai chwng assembly no kwplai khaini nangnai hinkhe abo chwng continue no khai thangna nangnai, door to door belai no important bo si. Chwng jotono bwkhani ma malaio, nogo kasagwi, nogo hawi hagwi joto bubagrani kok salaila hinkhe joto bura wngdi, chwrai wngdi, jotono bubagrano hamjakbaio. Khe bubagrano support khainai hinwi sai tongbaio. Phiya chwng kasamaya, door to door rok khailaimaya ba, age rogo chwng silaiya, ta kheno purano support mai, support khainai hinwi borok bo asa khaio, bubagra keno bo bono divided rok khaiya, bedabed khaiya, jotoni bagwi se kaham naio hinwi wansok laiwi tini jotono Muslim bosongni rok wngthung, Das rokni baksa tongo, chwng kwbangmano abo hai khe tini ongkha laijak. Hwnkhe bises khaiwi tini Prakash Chisim sir no tini ni meeting o hai khe ba door to door o twiwi chini minority ni bosongni omo takhuk rok tongo, Sentu Miya, tei oro thangwi sokbaikha chini block president, Toroni, borom gwnang Toroni Charan Jamatia, hwnkhe Bijoy Marak songbo haino kwbangmano thangwi jok rwbaikha, Joyonta Murasing, abo hai rok khe joto tini thangwi Ranjit Nuatia, abo hai rok khe kwbangma thangwi chini door to door khailai tongo, respond belai no kaham. Hwnkhe asa khaio chini phainaini election, Bidhan Sabha election o chwng kwplai khai manai hinwi. Khe phaidi borokni koktwi kok thaisa thainwi samani bo khwnalainai. Chini oro phai sokphaijak tini Matarbari constituency ni wngwi oro youth tei parents party chwng jotono oro phai sokphaijak. Chwng tini Matarbari constituency ni under o nini Dataram Muslim para o chwng tini door to door khaina bagwi thangwi tongo tabuk. Chwng tini bai 18 din complete, 19 din tini start, tini bai chwng 19 din wngnai. Hwnkhe chini social media madhyome chini khorang khnai tongnai ebong chwngno nahari tongnai borokno chwng kaisa request khaio, norok achugwi ta tongphai sidi nogo, jotono chwng bai baksa phaiwi loge rwna nangthu. Tani bagwi hwnba chwng oro kubuni party khaiwi kwbangma satokjak kha. Kebo oro BJP bai jut wngnai hwnwi kha bailai tongo, kha baina kok kwrwi. Chwng fulfill no sai makha, full and final, chwng ekok babe no lorai khainai hwnwi chwng khnakha, ebong news ni madhyome phaidi chwng jotono kha baksa wngwi joto yapri baksa khe samung tanglai sinai, chaitulak sinai, chwng oro kwchak kuphur kwkhrang hiyagwi candidate ni bagwi naisingwi tongwi wnglak. Candidate je phano wngthu, je kunu borok wngthu, tobe chwng candidate no nahari phaiya. Chwng wngkha Bubagrani je ideology, Bubagrano nahari se chwng phaio. Candidate je phano wngthu, chini samung tangthai bari, chini choba khaithai bari chwng khai thanai, chini andolon chwng jari narwknai. Aboni bagwi chwng tini 19 din tabok running choli tongo. Chwng tini Dataramni Muslim para o chwng tabok door to door camping khai tongo. Jotono hambai, khulumbai kha. মফিজ তো খবর পাই এদিকে গাড়ি নিয়ে গেছে। না, মফিজের টিপ আছে, কালকে রাতে কইছে আমারে। আমরা আইছি, মহারাজের যে একটা পার্টি আছে, তিপ্রা মথা, নাম তো শুনছেন? হ্যাঁ, হ্যাঁ। এই পার্টি থেকে আইছি ভাই। আইন, আইন, সামনে আইন। আইন, দাদা, আইন। অসুবিধা নাই, আইন। কোনো অসুবিধা নাই। অসুবিধা নাই। আমাদের সিম্বল হইছে আনারস। আপনি বুঝান লাগতো না আপনার বেশি, শুধু এদ্দুরই কম ভাই। কদ্দুর কষ্টে আছে নিজেও বুঝেন। হ্যাঁ, হ্যাঁ, এটা তো আছে, এটা তো আমরা জানি। কদ্দুর কষ্টে আছে বুঝেন তো? হ্যাঁ। আর আমরা বাঁচান লাগে রাজা ছাড়া কেউ আইছে না। বিপদের দিন আইছে না তো? তাহলে ভবিষ্যতেও আমরা রাজাই বাঁচাইবো। হ্যাঁ। তো এই পার্টি সেই পার্টির সব বারে সুযোগ দিছি, কিন্তু কেউ কথা কইছে না আমরা লাগে। একবার মহারাজের ভোট দিন, এই মাতারবাড়িতে আমরা প্রার্থী থাকবো আনারস চিহ্ন, ঠিক আছে? আর আমরা কেউ লোক জোট করতে না ভাই। না। যেই পার্টির আমরা ধ্বংস করার চেষ্টা করতেছে, তার লগে কেমনে জোটে যাইবো? যাইতো না, চিন্তা করে না, মানুষ যে যায় হোক, ঠিক আছে? এই আনারস চিহ্নে একবার ভোট দিবেন।